yaksi hapang eba CPIM sorkar bisi neijiba hapango tongphuru tiprasa korisu genno khunglu korokno tamo choba mung choba kha tabungni tongjorao tangi sajangna nangkha yaksi hapang mungsa choba mung kalangmaina bisi neijiba hapango tongphuru hakeno sajagoi tongkhuwa bisi baromoi BJP hapango tongmani mungsa choba mung koroi tiprasa korisu gelo korokni bagai hinai koktumani bisingtei sung saimanka jung nogoi mankha dolai hangkoni bising khobjak 48 korom sora sipkami eba company kamini tiprasa tako khoroksani nokno khung kisik misik arono chalaijao arono thulaijao basa khorok burino logetiyei korung kothuma arono thulaijao basaro khorok buri lekha srungnani mungsa sepsap maina watai nobar phake hanke boro tongnai boro chanai boro khallainai tongthai korei thudai korei oba haikeno sajagoi tongkha kami amsini lukorok bai TTALD sina hapangni thanibo mungsa sepsap maina haste hapangni thanibo mungsa sepsap maina chongmari gana khangke chongmari phake simino mane khene rinani phonogoi bot chalai mani abono karite mungsa soba mung korei bot phake bot chanlayo bot paikhe kamai thango mungsa korei mungsari mung korei video report Omit Debroma Delhi Koktuni Koktuma thumnai alamsogo nai tongnai sini takoktei bukhoksong sini Delhi Koktuni bakhaktei singtini haino hai phaisok baijak 48 korom sorabai khobjak 20 bai khobjak 48 korom sorabai tini sing o jaga shipara eba company para hani sinio sing o kamino angan cameraman no koinai onok ni mangpili kisati sana bagai bigoto 25 bochor bamfrom sarkar tonglamani yagulo je lai thangka je mangpili je borokni tongmung chamung tak boslai jaigako eba haino hai sabka sat sabka bikas sabka biswas dilani wala hani phaiuka hindi se sasio kok borok malia haipano tini o 5 bochor gori thangmani jagolo tini o nok thai chen singya haino hai ang mangpili tisane konai ani cameraman no yang phaina bagai teruk omong khanai ni 5 bochorni unukti eba 5 bochorni development ei cement nok bai tangjak mo cement bai lepajak eba wall bai rijak nok rukhna wall bo bai rijak dai thotok rijak budget government ni je budget phayo o budget bai snamjak tini nor nugui mankhana angan cameraman no koinai teruk bongni nok bising kisa hamda bagai nor nugman khana o takhok eba sini o takhok chakra bini nok dukhung bahai cholitong bobo bahai ke cholitong abo ke chereni ya buskangni teisho jefro bidan sabha election ungnani thangoi tongo a jagao hingkai borok gobang thayo borok thangoi kokruo battaro eba kheba kokruoi kokno nargia ango phaidi hingkai ang sini takhokra bai sini o nukhungni dara bai ang teruk kok sarani chaitokano dara puila nono sin channel lamsugo sini channel lamsugo nono puila no nung bahai roke choli tongja Itu ya flata. gai nono sarkar ni chuba chorok kisapon maya dana ke nung tamro khai chawi tong Bukan cahle. Imula tan cahle. mulai tangso gini ni chalai rokle khorok busuk tong Acha jona. chajuna Biru momong. pori to tong baikho Poriya kaisa. pori kho gai ni logi song bachile bor tong Thango bongsaro. gangke nung asuk bosor haike bisi gedengma romoi tong tongo gangke nono sarkar ni hoite eba government ni hoite kuno chubachu eba nono mungsapano rujai khuda bagan sagan ro maya khuna Mai khamung. mo kamini mung Khokendra. Khogendo company para jono sibari sa Hmm. hangangke lukoro nor nogoi mankhana nor khanai mankhana odarani khuktei mungsapano boro chubachu maya ang mangpili tisani konai omongkha government ni thanayo je gas cylinder roni khana man gas obai songjak o gas songjak nani di odara tini o gas naithongma bai songoi tongo nukhana norok o gas tini o thapasi gas bongni mosi bongni horjing kasi boroni channel ni bisingti singnoro no phunuknai taibo naitongdi choyaboi sini Delhi Koktun।